Oke teman-teman, kali ini kita berburu nila pakai umpan cotton bud. Tapi setidaknya kita harus bawa bekal menir untuk bom dulu, baru kita kasih turun. Kasih turun pancing yang pakai umpan cotton bud. Ya, kita lihat dulu petualangan hari ini. Jangan kemana-mana teman, ikuti terus petualangan Bang Jo. Mantap, lanjut. Pakai beras guys. Strike. Woi, 1 ekor lumayan untuk saudara kita. Wah, luar biasa. Mantap. Ya mantap. Luar biasa teman. Ukuran 5 jari ya, termasuk babon. Oke. Gokil. Oke, lanjut. Kita cari temannya lagi. Mantap, Bos. Ya, luar biasa. Oke. Mulai mendekat. Babon mulai naik. Perdana. Strike perdana, Bos. Luar biasa. Lanjut, kita cari temannya lagi. Mantap. Luar biasa. Ya, lumayan. Umpan lumut strike duluan teman. Yang cotton bud belum ada tanda-tanda. Oke, lanjut. Itulah. Ikan lohan guys. Hai. Lohan guys.
lohan. Inuning? Hah? Di mana? Iya, tapi di mana kau ya? Nggak tahu, tidak pernah ketemu, jarang. Ada nanya satu Inuning, anaknya. Gak di sini. Umur dari Surabaya. Kapan itu deh? Selamat. Luar biasa. Malam ini? Tidak, enggak Mi, dah sudah pindah Mi. Tidak, rumahnya itu kan Nggak sudah kena. pindah Mi, sudah lama Mi, dah pindah itu. Coba kita pulang bola ke sana. Kalau pulang di bola kan? Akan Bi. Ini lagi bertengkar. Ketika dah jemput, dah juga tambah cantik. Betul itu. Iya, betul. Biasa tahu sih. Iya. Harus lebih kemarin gitu makan. Pelangi.